Quatre familles ont déjà obtenu leur clé de maison hier. Ils sont partis à Quatre Cocos avec le transport de la N, avec transport NHDC, zot finn al get zot lakaz. Donk, sa, kat personn ki ti dan sant Baie du Tombeau. Ena enn sinkiem ki mo finn dir misie Lanteke, le direkter CEO de NHDC, li mank enn dan sa lalis la. Li dir mwa se ki manke. Mo dir li mank madam Roussy. Li inskrir depi de tre long zane, li al rode, li dir mwa kouma posib ki kapav finn bliye. Li al get lor lalis, mo verifie sa ansam, mwa ek misie Lanteke, ek so komite. Savedir, ena enn ron rouz lor sa papie la. Savedir, so saving pa ankor la, so larzan pa ankor la. Mo dir li non, larzan madam la, li deza la, me li pa dan sa dosie la. La, li dir mwa, dir madam la, al sers sa papie la, amene, board inn fini pase, pran sa papie la, amenn avek li, li pou fer leneseser pou pas li dan board ki vini la, sa board la, li sou pe, dat exak, mo pe pa donn ou, pas madam la dan board, ti mank zis sa, e korek. Sa, pou kote sant. Mintnan, kouma yer mo'nn dir, li regretab, tou bann ki'nn gagn zot lakle yer, inn koze, inn dir, li regretab ke bann konpagnon darm, ladan finn res kat, se sa, hein? Kat inn res ater. Kat pa finn gagne, me sa kat la, poukwa bann la pa finn gagne, seki LNHDC finn dir, zot finn inskrir an 2018. Zot finn inskrir an 2018, zot pou bizin atann inpe. E fer de demars pou reloz sa bann dimoun la. Dan bann kat ki reste la, enn mo finn resi reloz enn ladan mwa. Enn fini reloze, savedir mintnan li bizin atann ki NHDC donn li enn lakaz pou li kapav al NHDC. An se ki konsern mwa, mo finn lev mo grev de lafin depi yer, e ke ladesizion bann dimoun ki isi, zot, zot pran zot desizion pou zot kontign zot grev de lafin. Sa se zot desizion, sa mo pa kapav dir nanye dedan, se zot ki pran de desizion, se zot ki kone ki zot ki pou bizin fer. Nou pou la pou akonpagn zot. Seki zot dir nou fer, nou fer. E tou bann komite soutien, Nouvo Mouvman Zanfan Baie du Tombeau, Debout Citoyen, ena Sitwayin Lepep Malere, nou pou akonpagn sa bann dimoun la, ena trwa, zot pran desizion pou zot kontign lagrev. Vwala, a ler aktiel, kot nou ete. Me kouma mo dir, mo finn demann enn randevou avek le minis de Sinatambou e mo pou get misie Alain Wong pou trouv enn solision rapid pou sa trwa dimoun ki reste la, kat mwin enn, li res trwa. Vwala. Vwala o pwin ou nou ete zordi.